Golden Odet anjing. Fred rin. Tapi sakit ya. Jujur ya. Dapat gak? Wasit. Nice banget. Ada ready. Flicker dia, flicker. Enggak dong, flicker bang. Flicker. Flicker bang. Mati Angela bang. Satu hit boy. Ate, nice. Nice bang. Gak ada flicker, Aurora. Soalnya dito, pala naman. Kita solo kill aja ke sini. Rinig ako, Pex. Cara bahasa Indonesia itu si ini Perch. Apa itu, Cok? What? Ban. Ban. Sumpah sakit banget, San. Cok, selin anjing. Ada flicker. Ya. Ada. Yes. Aman. Wih, gua mati guys. Pre. Woi, flicker dia, Pre. Kentot, dami ka apa itu, guys? Gua fokus dulu, guys. Dirino kenapa? Gua di solo kill 2 kali ya. 3 kali, Ban. Klip ya. Sino kalaban nila man? RRQ? RRQ. Woi, RRQ. Ban. gampang lah. Solo kill. Solo